paljulapseliste perede majanduslik tulevik on ebakindel. Veelgi ebakindlam on aga lasterikka pere ema olukord, kelle tööd riik ei väärtusta ja kes hakkab tulevikus saama miinimumpensioni. Laulu- ja tantsupeolised toovad Tallinnasse rohelust veelgi juurde. Suure peo jäädvustamiseks istutatakse linna 150 puud. Pirita jõe lõhepopulatsioon on kuni 12 000 isendit. See on päris hea, mis ütleb, et meie linna jõgi on puhas. Tere õhtus, sõbrad, on teisipäev, 9. mai, TV3 eetris, Tallinna uudised. Pooled tulevastest maksumaksjatest kasvavad suurperedes, kelle toimetuleku võimet plaanib riik kärpida juba täna. Haavatavasse seisu jäävad suurperede emad ka tulevikus, sest tänu lastele pühendatud aastatele hakkavad nad saama teistega võrreldes oluliselt väiksemat pensioni. Riigikogu sotsiaalkomisjon valmistab ette perehüvitiste seaduse muudatust, mille kohaselt plaanitakse vähendada suurperede toetust ning kavas on kaotada ka tulumaksu soodustus alates teisest lapsest. Teema, millele lisaks praegu lasterikaste perede poolt kogetavale ebakindlusele polegi mõeldud, on see, et tulevikus saab suurpere ema võrreldes teiste naistega oluliselt väiksemat pensioni. See on kindlasti väga ebaõiglane ja ebavõrdne, arvestades nende inimeste just lasterikaste perede panust selles, et meil üldse oleks tulevikus pensionimaksjad ja maksumaksjad. Teatavasti rahvaloenduse põhjal me saime välja arvutada, et tegelikult pooled maksumaksjatest tulevastest maksumaksjatest on kasvanud lasterikas peres, ehk kus on siis peres kolme rohkem last. Näiteks 40. eluaastates viie lapse emal, kel võiks olla tööstaaži 25 aastat, ent kui ta on otsustanud korduvalt kasutada lapsehoolduspuhkust, siis olles küll teeninud keskmist palgatulu tööl käidud 8 aastal, oleks tema pension tulevikus vaid veidi üle 500 euro, kuna pensioni arvestuses võetakse aluseks eelkõige palgatulu, mitte panust laste kasvatusse. Laste eest antavad siis pensioni lisa peaks kahekordistama. Kui see koefitsient oli siiamaani 3,5, 3,5 aastat sai siis juurde ühe lapse kasvatamise eest, siis see peaks olema kahekordne ja sellise koefitsienti korral on võimalik iga kasvatatud lapse eest tagada vanemale ühe kuu lisapensioni aastas. Eestis on eriti suures vaesusriskis just üksi elavad naispensionärid, seal hulgast siis suurpereemad. Just üksi elavad pensionärid, naistel on pikem elu iha, kuidas siis pensioni eas ja tegelikult juba praegu ka neid enam toetada. Ja sotsiaalministeeriumis need plaanid on töös, kuid selleks, et aidata enam neid, kes rohkem kabi vajavad, selleks on ka praegu vaja teha meil mitte meeldivad otsused, aga vajalikud otsused, et riigi rahandus saaks korda. Ehkki ebavõrdsus selles küsimuses on ilmselge näib, et seadusloome ei ole selle teemani jõudnud. Tänavust laulu- ja tantsupidu jäävad meenutama värskelt istutatud puud. Euroopa rohelise pealinna aasta ja 13. noorte laulu- ja tantsupeo tähistamiseks istutab Tallinn koos tantsu- ja laulupeolistega üle linna kokku 150 puud. Kuidas abi linnapea hakkama saab? Minu meelest väga hästi. Me oleme kahekesi väga hästi hakkama saanud. Puu natukene on kreenis, aga noh, enam vähem. See käib asja juurde. Ja muidugi, me õpime alles. Meil oli hea väljakoolitus siin, et hästi tuleb välja, ma usun. Laulupeo puu istutamine, mida see noorte jaoks tähendab? No ma arvan, et meie jaoks on see ikkagi hea siuke mälestus, et me saame siia tulla vaatama, et meie puu ja ikkagi koos teha. Ja, et, hea mälestus, jah. Proovid on läbi, kõik on selge. On teha veel, tantsu peale saime, ja, aga ikkagi tuleb meelde tuletada tantsud ja ikkagi proovi veel teha, et päris läbi ei ole, aga meelelukkus on. Valitud on puuliigid, mida on Eestis läbi aegade pühaks või muud moodi oluliseks peetud, nagu lepad, pärnad, männid, pihlakad, tammed ja kuused. Puud on hõbe pärnad, pärinevad puukoolist, Juhani puukoolist. Ilmselt need on tulnud 100% ei saa öelda, aga nende platsilt korustest, mis asub siis Võrtsjärve ääres Lõuna-Eestis. Mis peab nüüd päris kindlasti tegema, et nad ka juured alla võtaks? Kindlasti peab kastma, et see on number üks asi. Kuna neil see juurekava ongi ainult nii suur, kui see mullapall praegu on, siis esimesed 2 aastat on ülioluline regulaarselt puid lihtsalt kasta. Kõik laulupeo puud tähistatakse selle istutanud kollektiivide nimega, mis jääb aastakümneteks rohelise pealinna ja laulupeo aastat meenutama. Ja väga uhke tunne on. Esimene puu elu jooksul. Teine! Kunagi ammu, aga... Esimene puu elu jooksul.
Tegelikult teine, et kunagi sai ka mingi pisike pihlapuu koju istutatud. Esimesed 73 puud on mõeldud istutamiseks kõigile tantsupeo kollektiividele. Nii istutati Kristiinesse 13, Mustamäele 46 ja Nõmmele 14 puud. Ülejäänud 77 puud jäävad aga laulupeolistele. Need istutatakse maha 19. mail. Ja kes need asukohad valis ja miks just need asukohad? Neid asukohad valis Euroopa rohelise pealinna tiim koos kohalike haljastajatega ja muidugi linnaosa valitsustega. Meie soov oli see, et noorte laulu- ja tantsupeo puud jõuaksid kõikidesse linnaotsadesse, kõikidesse linnaosadesse. Tallinna Vabaduse väljak oli täna Euroopa päeva puhul sagimist täis. Roheline pealinn pidas ka rohefesti, kus lisaks erinevatele töötubadele sai ka näiteks taimevahetust teha. Täna 9. mai on Euroopa päev ja siia Vabaduse väljakule on tulnud väga palju inimesi. Küsimegi nende käest, kui tähtsaks nad seda päeva peavad. Loomulikult pean väga tähtsaks sellepärast, et Erasmuse programm on ju absoluutselt kasvanud välja Euroopa Liidust, nii et meie seda täna siin promomegi. Väga tore näha, et meiega koos on ka sõbrad. Eks siis Euroopa riikide esindused on täna Vabaduse väljakul. Kindlasti see peaks sümboliseerima, et Euroopa Liit on üks suur pere, et meil on ühised väärtused, ühised eesmärgid ja vajadusel me oleme valmis ka üksteist kaitsma. Rohevestile olid oodatud kõik, kes soovisid saada uusi teadmisi ja anda oma panus elurikkuse hoidmisele. Näiteks viis Tallinna loomaed läbi õpitoa teemal elurikkuse aed, kus keskenduti elurikkusele ja selle kaitsele. Meil on siin kaasas mikroskoobid, kus saab vaadata näiteks putuka tiiba ja jalga ja mõnda sellest põnevat väiksemat asja. Ja tegelikult on meil siin mõned elusputukad ka veel kaasas. Tallinna mesinike selts tutvustas aga mesinike elu ja tööd. Soovikorral oli võimalik ka mett maitsta. Räägime, et kuidas linnas mesindada ja siis teeme siin ka lastelinjalde ülevaadet, et mille jaoks meil mesilasi üldse vaja on. Et siin ümberringi on veel teisi bokse, et kus me näeme, et mesilasi peetakse ikka sellises heas sõnas ja et pildis on ka neid, aga et jah, et me saame siis käed külge panna siin, et laseme teha kõike, et mis mesindusega seotud on. Tänase piduliku päeva siin Vabaduse väljakul lõpetab suurejooneline kontsert, kus teiste seas astuvad üles Stefan ja Tanel Padar. Kaheksandal mail rahvusvahelisel punase risti päeval olid Tallinna raekotta palutud Eesti punase risti Tallinna seltsi vabatahtlikud. Pidulikul vastuvõtul tunnustas Tallinna abi linnapea Bettina Peškina punase risti liikumise toetajaid ja koostööpartnereid. Üksnes koostöös, märgates, toetades ja ulatades abikäe nõrgematele saame tugevamaks ühiskonnaks, ütles Peškina. Alates tänasest saavad 16-26-aastased noored osta tavalisest oluliselt soodsamaid UNESCO muusikalinna noorte bileteid sel nädalal toimuvatele Tallinn Music Week kontserditele. Esineb ka Eesti oma artiste, nagu Rita Ray, Trad Attack, Shelton Sun ja Karl Killing. Neile lisaks on Duo Ruut, Puuluup, Mart Tavi, Ingrid Lukas ja Kadri Voorand. Uutest tegijatest on laval Porm Bubu ja Maria Kallastu. Nüüd tähelepanu kõik koolinoored. Juba homme 10. mail algab kandideerimine õpilasmaleva rühmadesse ja nagu viimased aastad on näidanud, siis kohad täituvad sekunditega. Seega kehtib reegel, kes ees, see mees. Nii et kel huvi malevasse minna ja ehk oma elu esimene töökogemus kirja saada, siis sätige end homme aegsasti enne kella 16 nutiseadme juurde. Kolmapäeval 10. mail kell 16 avatakse Tallinna koolinoortele kandideerimine õpilasmaleva 2023. aasta rühmadesse. Laura jaoks saab see olema juba kuues malevasuvi. Neiu sõnul on ta malevast saanud juurde palju julgust, uusi sõpru ja muidugi ka töökogemust. Tallinna tüdruku kõige kustumatumaks mälestuseks on silo vedamine Saaremaal Vaivere ökotalus. See oli üks kõige unikaalsemaid töid, mida ma olen üldse teinud. Ma arvan, et see on kindlasti noortel esimene võimalus kodust ära saada, kodust välja saada, näha rohkem maailma ja see on kindlasti ka esimene samm töömaailma.
Ka tänavu suvel on töökatele 13-19-aastastele noortele valikus ligikaudu 60 malevarühma. Kuna huvilisi on alati nii palju, siis enamus kohti täituvad tõepoolest vaid mõne minutiga. On mõningad rühmad, mis jäävad võib-olla mõneks päevaks sinna pikemalt üles, aga eks see populaarsus on aastatega kasvanud. Malevlased on saanud hea kogemuse, meil on tulnud juurde uusi huvitavaid töökohti ja seetõttu need kohad kiiresti ka täituvad. Tallinna õpilasmalevasse saab suve jooksul kokku registreerida ligi 1000 noort. Pealinna noortele pakuvad suveks tööd ja taskuraha teenimise võimalust eraettevõtete kõrval ka mitmed linnaasutused. Enne kõike linnaosa valitsused, lauluväljak, botaanikaaed, lastaiad. Traditsiooniliselt on just need asutused, mis pakuvadki õpilastele selliseid toredaid väljakutseid. Kaitseministeeriumi toel toimub ka sel aastal riigikaitse õpilasmaleva programm, kus osalevad rühmad saavad teadmisi näiteks Eesti riigikaitse, looduses hakkama saamise ja meeskonna töökohta. Malevarühmade nimekirja koos täpsema infoga leiab õpilasmaleva veebilehelt malev.ee. Kandideerimiseks tuleb täita registreerimisankeet, mis avaldatakse 10. mail kell 16. Pirita jõel tehakse igal aastal merre suunduvate noorlõhede uuringuid. Nii ka täna käisime koos teadlastega jõel, kus loendasime, mõõtsime ning märgistasime kalu. Pirita jõe lõhe populatsiooniks ennustatakse parimatel aastatel ligi 12 000 kala. Tartu Ülikooli Eesti Mereinstituut on pannud aprilli lõpus Pirita jõele mõrra. Siit võetakse iga päev kalad välja. Ka täna mõõdeti nende pikkust, kaaluti ja süstiti värvainet silma taha. Noorkalad lastakse 2 kilomeetrit üles voolu taas vabaks. Märgistatud kalade arvu järgi mõrras arvutatakse välja lõhepopulatsioon. See sissepääs on hästi pisike, et enamasti satuvadki siia väiksed kalad sisse. Ei ole nagu tüüpiline kalurimõrd. Meie oleme neid randavaid lõhepoegi loendanud juba aastast 2006. Me hindame, et parimal juhul tuleb Piritajast 12 000 lõhepoega läheb iga kevad merre. Eelmine aasta läks 3000, aga üleelmine aasta läks ikka täpselt 12 000, et siis oli nagu hästi hea aasta. Pirita jõgi oli vahepeal lõhes tühi. 15 aastat tagasi hakati lõhed siia taas asustama Põlula kalakasvatuse kaasabil. Igal aastal lasti jõkke tuhandeid lõhemaime. Nüüd enam lõhemaime juurde laskma ei pea, lõhe peaks juba looduslikult taastuma. Lõhepopulatsioon on siin viimase 15 aastaga taastunud. Selline populatsiooni taastamine on ikkagi väga võimas. Noorkalade arv sõltub kudemise edukusest. Merre rändavad noorkalad 1-2-aastaselt. Merre jõudnud noorkaladest jääb alles umbes viiendik. Teised langevad röövlindude, teiste röövkalade või kalurite saagiks. Kudema jõuab neist noorkaladest umbes iga kümnes. Kudema jõuavad nad alles 3-4 aasta pärast. Kudemise ajal oktoobri keskpaigast novembri lõpuni kehtib kuderahu. Siin 15 aastat tagasi olid kõik Soome lahe lõhejõed üli halvas seisus, siis tänane olukord on ikka üsna hea. Ja nii heaks on läinud, et kui me vanasti siia tühja jõkke Põlula kalakasvatus asustas neid lõhepoegi, mida ta ise kasvatas, et need siis ükskord siia kudema tuleks, siis seda tegevust enam siin teha ei ole vaja, et need kõik kalad, kes siin on, need on looduslikud kalad ja nii-öelda lõhe elab siin Pirita jões ise seisvalt. Viimastel aastatel on siit Pirita jõest merre läinud igal kevadel tuhandeid noorkalu. Igatahes tiirud tunnevad sellest ainult rõõmu. Eelmisel nädala vahetusel langes Lätis öine temperatuur -7 kraadi juurde. Külma ilma tõttu hävis Lätis kuni 90% õunasaagist. Kohe täpsemalt ka Tallinna ilma prognoosist. Öösel vastu kolmapäeva vähese pilvisusega sajuta ilm, õhutemperatuur on +1 kuni +3 kraadi. Päeval vähese ja vahelduva pilvisusega sajuta ilm, sooja ootame homseks kuni 19 kraadi. Öösel vastu neljapäeva vähese pilvisusega sajuta ilm, õhutemperatuur öösel +2 kuni +4 kraadi. Päeval on vähese ja vahelduva pilvisusega sajuta ilm, sooja kraade kuni 18.
Öösel vastu reedet vähese pilvisusega sajuta ilm. Õhutemperatuur on +2 kuni +4 kraadi. Päeval on vähese ja vahelduva pilvisusega sajuta ilm. Sooja ootame reedeks 18 kraadi. Head sõbrad, see oli teisipäev 9. mai Tallinna uudistes. Kõiki meie lugusid saab ka järel vaadata veebis pealinn.ee. Kohtumiseni taas homme õhtul kell 18.15. Head õhtut!